Syalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tanjung Kusta, i ja pe kita kerina ringan. Genduari, mari kita ngerenungken firman Tuhan. Ibabai kami i jenda nari, ras kita lebe kerina ertoto, ertoto kita. O Jahwe Dibata, o Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas wari MingguNdu si badia enda. Enggo ka pe kami Tuhan ikawalindu, ijagaindu, iarak-arakndu kami kerinana, seh pe Tuhan iatenkenndu kami guna banci mbegiken kata Tuhan i bas wari si sendah enda. E makana Tuhan ngerana Kam ku kami, gelahna malem ate kami Tuhan, bage pe Bapa meriah ukur kami, terlebih-lebih nambahi kiniteken ras pengharapen kami man baNdu arah kataNdu enda. Bujur Bapa, endam pertoton kami, sebab reh kami ku Kam arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Genduari, mari sibuka Pustaka Si Badianta, si enggo iaturken moderamenta i bas Matius 28, ayat si pesadaken kari seh si pesepuluhken. Iogeken kami secara tunggal, bagenda nina kata Tuhan man banta kerina. Kekeken Yesus. Kenca lepas wari Sabat, erpagi-pagi si lampas wari Minggu, lawes Maria Magdalena ras Maria si deban ku kuburen Jesus. Rempet jadi linur mehantu kal. Sekalak malekat Tuhan nusur i Surga nari, igulingkenna batu e jenari kundul ia i babona. Ayona ersinalsal bagi kilap, janah uisna mbentar bagi kapas. Mbiar perajurit-perajurit si erjaga e, nggirgir ia jenari ampar bagi kalak mate. Ngerana malekat e man diberu ndai, "Ola kam mbiar. Kueteh nge maka idaramindu Jesus si enggo ipakuken ku kayu persilang e. Ia lanai i jenda, Ia enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, bagi enggo pernah ikatakenNa man bandu. Mari, nehenlah inganNa cibal e. To pedas-pedaslah kam lawes kataken man ajar-ajarNa, Ia enggo ipekeke i bas si mate nari. Janah genduari leben Ia ku Galilea asa kam, i jah idahndu nge Ia. Ingetlah kai si kukataken man bandu enda." E maka minter itadingken diberu ndai kuburen e, mbiar kal ia janah meriah ka ukurna. Kiam-kiam ia ijumpaina ajar-ajar Jesus guna ngatakenca. Rempet reh Jesus njumpai diberu e nina, "Mejuah-juah." Ideheri kalak e Jesus, ijemakna nahe Jesus janah isembahna. Nina Jesus man bana, "Ola kam mbiar. To lawes, suruh senina-seningku ku Galilea, i jah idahna me Aku." Perpulungen si ikelengi Tuhan, temata i bas minggu enda e mekapken ola mbiar. Janah minggu enda iperingati sebagai Minggu Paskah si pemena. I ja Paskah enda ertina enggo lewat, enggo mbentas. Adi sikaitken ku bas padan si dekah, Paskah enda iartiken maka i ja tupung lit tulah si pesepuluhken si ate Dibata ipesehna man bangsa Mesir, guna i ja gelahna bangsa Mesir enda, terlebih-lebih Raja Firaun, banci membebasken umatna, umat Tuhan, i bas taneh perbudaken nari. Makana i ja i jenda reh me ate malaikat kematen guna mencabut kerina nyawa anak sulung i bas tengah-tengah Mesir enda. E makana tupung si bagenda terjadi, ngerana leben Musa man kalak Jahudi maka nina, Tuhan atena erbahan tulah si pesepuluhken e mekapken kematen anak sulung, gelahna anak-anakndu la ikut mate. E maka man kerina tep-tep rumah kalak Jahudi harus korbankenndu sada biri-biri, buatndu darehna, e makana dareh e harus lit i bas tiap-tiap tiang pintu rumahndu. Gelahna asakai anak kalak Jahudi la ibuat malaikat kematen e nyawana. Tapi man bangsa Mesir, terlebih-lebih Raja Firaun, hal si bagenda la ikataken Musa. Sebab perbankengna kal ukur Raja Firaun makana tulah enda terjadi ku bas tengah-tengah negarana. E makana nusur me malaikat kematen e ku doni. Maka lewat me malaikat kematen e arah rumah kalak Jahudi, bentasina saja sebab idahna lit i je dareh biri-biri lebe-lebe pintu rumahna, e maka ilewatina. Bentasina saja, masuk ia ku bas rumah kalak Mesir, termasuk Raja Firaun. Makana ibuatna me kesah anak sulung i tengah-tengah jabu kalak Mesir enda kerinana. I je me makana raja Mesir enda mulai ia merenung, mulai ia ertangkel bahwa ia harus membebaskan bangsa Tuhan, kalak Jahudi, gelahna ndarat i bas Mesir nari. E maka reh me berita enda kerna berita pembebasen e man kalak Jahudi enda kerinana. Ia ibebasken guna ndarat i bas tengah-tengah bangsa Mesir nari, ras kerina biri-birina, anak-anakna, ras kerina ndehara-ndeharana pe ikut ibabana kerina lawes i bas Mesir nari menuju tanah Kanaan. E makana ibahan kalak Jahudi enda wari e sebagai wari Paskah, erkite-kiteken malaikat kematen mentasi saja nca rumahna anakna, sada pe la ibuatna nyawana. Bage pe Raja Firaun memberikan kemerdekaan, kebebasan man bangsa Israel, kalak Jahudi enda ndai kerinana. Selamat ia, anakna pe selamat, ras ia pe bebas i bas jajahen perbudaken Mesir nari. Maka ibahan me i je gelarna Paskah. Kenca bage iumputi ka ku bas padan si mbaru kerna Paskah enda. Paskah enda e mekapken gancih biri-biri ndai. Bagi bas padan si dekah, tapi bas padan si mbaru biri-biri e mekapken gancihna ibahan dareh Yesus Kristus, Anak Dibata si Tonggal. E me gancihna, gelah kita kerina anak-anak Tuhan banci bebas, banci kita merdeka, banci kita datken penebusen, keselamaten, kemerdekaan e arah pengorbanen Yesus Kristus. Enda me si igenapi i bas padan si mbaru. Makana arah kekeken Jesus enda nuduhken man banta maka Ia enggo naluken kematen, Ia enggo naluken dosa, alu ngamburken darehNa bagi anak biri-biri ndai. Janah kekekenNa e me desken kematen si lanai engkenai kalak si tek man baNa. Karna kita lanai ngenanami kematen e, tapi Ia sendiri enggo bekorban man banta guna ngenanami kiniseran e, janah genduari kita banci merdeka menikmati geluhen enda, janah lit hubungenta genduari ras Dibata, bebas kerina kita reh man baNa. Karna tema si seh man banta i bas minggu enda e mekapken ola mbiar. Nande bapa si kukelengi i bas gelar Tuhan, raksasa si genduari gentayangen i doni enda si jadi kebiaren man manusia e mekapken rasa takut gagal. Janah rasa takut gagal itu membuat manusia itu banci ngenanami kiniseran janah seh ku bas kematen. Kepeken lit sada survei membuktiken, e mekapken gelarna survei Pulse. Kepeken lit 40% ikatakenna i jenda manusia enda takut erkiteken pertama kal adalah faktor kecemasan. 40% karena kecemasan yang tidak pernah terjadi. Sebab kecemasan e banci terjadi, banci lang. Enggo leben cemas. Erbahanca 40% kepeken manusia banci ngenanami kebiaren arah kecemasen e. E makana 30% manusia enda takut akan masa lalunya. Tah mungkin masa lalu itu karena faktor-faktor yang terjadi, kejadian-kejadian yang memilukan i bas kegeluhen. Enda 30% banci erbahanca manusia takut mbiar karena pengalaman masa lalu. Seh pe e menghantui kehidupannya, erbahanca ia mbiar ras takut. 12% enda banci manusia takut karena perkara yang remeh. Akibat keremehan itu, maka bisa hilang kesempatan. Karena 12% akibat keremehan itu bisa mengakibatkan fatal, hilang kesempatan untuk bisa kita lakukan. Makana nina survei Pulse, 10% enda manusia bisa merasa takut akibat karena sakit penyakit. Makana sakit penyakit enda banci akibat faktor turunan, virus, tah pe karena faktor umur ras si debanna. Jadi, ini bisa menjadi 10% membuat manusia takut dan kuatir. Janah arah si enda kerina banci ihitung si tading hanya 8%. 8% itulah yang di mana dikatakan survei Pulse, maka manusia itu bebas dari kebiaran, bebas dari rasa takut. 8% ngenca. Renungenta i bas wari enda i ja itulisken dua kali ikataken ola mbiar. Tapi lit dua perbedaan kerna si ngerana bage. Lit perbedaan e kerna erti, lit perbedaan e kerna maksud. Jadi, dua perbedaan ini banci pe kita renungkan kerna maksud dan artinya. Si pertama, ola mbiar si pemena e mekapken kata si ibelasken malekat Tuhan man diberu-diberu si atena reh ku bas kuburen Yesus guna namaken rempah-rempah ku mayit Yesus. E maka reh ia bagi ercahaya, ersinalsal, kundul ia i babona, ayona mentar ersinalsal bagi kapas, janah uisna erkilap-kilap. Mungkin enda faktor erbahanca diberu-diberu enda ndai mbiar, sebab i bas kegeluhenna ia lenga pernah jumpa ras kalak jelma si bagenda rupana. Maka nina malekat ndai man Maria Magdalena ras Maria si deban enda, "Ola mbiar," nina. Sipeduaken perspektif enda banci ikataken malekat enda man Maria Magdalena bage pe Maria si deban, maka nina, "Ula kam mbiar, Aku reh labo guna ngelukai kam. Aku reh labo guna mpebiar-biar kam, tapi ateKu reh guna mbereken pengapul man bandu, maka Jesus si enggo ipakuken ku kayu persilang, Ia enggo keke i bas si mate nari." Enda nuduhken maka ternyata terbukti kai si ikataken Yesus tupung Ia ngelakoken perjamuan kudus ras murid-muridNa sope lenga Ia mate. Maka nina i bas wari si peteluken, keke me pagi Ia i bas wari si peteluken e, guna cidahken kemulian Dibata, maka Ia tuhu-tuhu Dibata. E makana makna si peduaken kata ola mbiar enda e mekapken arah kata si ipesehken Yesus sendiri si erbelas man diberu-diberu enda ndai nina, "Yesus enggo keke i bas si mate nari. E makana turikenlah man kerina ajar-ajar, laweslah kam, beritakenlah kerna kekeken Yesus enda." Janah diberu-diberu e meriah kal ukurna, sebab kebiarenna enggo italuken Yesus alu ngidah Yesus enggo keke. Tapi labo banci terjeng menikmati keriahen saja kepeken diberu-diberu enda ndai. Tapi Yesus pe mereken tugas man diberu-diberu enda gelah harus maba Berita Si Meriah enda man kerina kalak si lit i bas Galilea. Berita e harus iviralken, sebab Yesus enggo keke. Janah berita enda pe harus ipeseh man ajar-ajar Jesus, gelah ia kerinana banci ersada ka mulihken. Enda me si iharapken Yesus, sebab nina, tupung Ia lenga mate, katakenna i bas Perjamuan Kudus, bahwa ketika Aku nadingken kam, nina Yesus, maka kam harus sikeleng-kelengen kerinana. Enda ngenca si iarapken Yesus man murid-muridNa, gelah ia ula lit sada pe si la bagi ukur ntah pe la siangkan, tapi ia harus ersada kerinana. Sebab kata pengapul e enggo reh me arah kekeken Yesus. Arah renungenta i bas wari enda teridah tuhu-tuhu maka kata ola mbiar e sangat kuat maknana ras artina. Enda isehken pe man banta i bas wari si sendah enda si sipemena bagi malekat ndai ngerana man Maria Magdalena ras Maria si deban, gelahna ola mbiar, sebab Jesus enggo keke i bas si mate nari, janah dosa ras kematen enggo italukenNa. Makana kumen e lanai banci inanami anak-anakna, sebab enggo itebusiNa lebe kumen e arah Ia nggit bekorban man banta kerinana. Karena pengharapen si mbaru man banta e mekapken kita harus tetap sikeleng-kelengen, sebab keselamaten enda enggo jadi sikerajangenta pribadi lepas pribadi. Si peduaken ola mbiar nina Yesus enda, enda banci ikaitken makana arah tugas si iberekenNa man diberu-diberu ndai, maka tugas enda pe seh man banta. Kita sebagai genduari gancih diberu-diberu ndai kerinana. Tugasta e mekapken ibereken Dibata gelah ola kita mbiar. Ola kita mbiar enda ertina makana gelahna kita banci menguasai diri kita, banci kita menguasai kepanikan kita, banci kita tetap berserah kepada Yesus Kristus yang sudah keke i bas si mate nari ndai, guna kita banci bersaksi, guna menyatakan bahwa Yesus kita luar biasa. Maka genduari ihubungken, iperhadapken ras situasi kegeluhenta genduari i ja kiniseran enda sedang terjadi man banta arah virus COVID-19 enda. Mungkin enda banci jadi sada kebiaren man banta, tapi bas minggu enda ikataken Yesus man banta, "Ola mbiar." Janah genduari enggo ikataken Yesus man pemerintah sebagai wakil Allah man doni enda nina, i bas kita la mbiar enda pe kita harus patuh man pemerintahta. Maka nina, "Jauhi keramaian," nina, harus sijauhi. Kalau pergi ke mana-mana harus pakai masker, nina, harus kita pakai masker. Kalau cuci tangan, nina, cuci tangan kita. E makana kita banci ikataken sebagai anak-anak Yesus Kristus. I bas kita la mbiar enda pe kita harus patuh man pemerintahta sebagai wakil Allah man banta. Makana ola mbiar, janah pe mari sihindari kerinana kerna kebiaren si mungkin terjadi i bas kegeluhenta arah patuh kita man pemerintahta, sebab lit nina tertulis i bas Pustaka Si Badia, i bas Matius 7, i bas Matius 4 ayat 7. Ngaloi Jesus, "Tapi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Ola cubai Tuhan Dibatandu.'" E makana adi nina pemerintah ula kita i bas keramaian nina, cuci tangan kita nina, pake masker kita nina, adi kuja-kuja kita lawes nina, patuhilah e. Adi la patuhindu, cubaindu Tuhan Dibatandu. Enda si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Maka ula cubai Tuhan Dibatandu nina. Adina enda si jadi pegangenta, tentu kita la macam-macam nandangi pemerintahta. La kita sepele, tapi tetap sijaga kebersihanta, sijaga imanta, bage pe pengharapenta man Tuhan, arah kita begiken perintah si rehna i bas Tuhan nari man pemerintah seh man banta enda. Sebab pemerintah sekali nari kataken kami i bas Roma, katakenna maka ia adalah wakil Allah i bas doni enda. Maka patuhi e, gelah badai e cepat berlalu, terlebih-lebih memutus mata rantai virus COVID-19 enda. Enam si jadi pergegeh man banta, la ola kita mbiar i bas ndalani kegeluhen enda. Janah pe, sebab enggo terbukti kataken Jesus, Ia enggo mereken kemenangen, kebebasen man banta arah kekekenNa. Sebab ikatakenNa i jenda, Ia ngenca pang mentasi dalan e. Ise pe la pang pentasi dalan maten e, bagi si ikatakenNa i bas Pustaka Si Badia, "Aku kap si mereken kegeluhen ras mpekeke kalak mate. Ise tek man bangKu, nggeluh me aminna gia enggo mate." La lit ise pe pang ngerana bagi Jesus enda. Dokter pe lang, nabi pe lang, guru agama pe lang, imam pe lang, ahli filsafat pe lang. Sebab kerina enda ndai mate ia, lanai sada pe keke. Tapi Jesus mate ia, keke ia, e membuktiken makana kita harus patuh kepada pemerintahnya. Kita harus patuh kepada perintahnya. Dan kita harus patuh terhadap undang-undang Tuhan, bage pe wakil Allah si lit i bas doni enda, e mekapken pemerintahenta, gelah kita tetap sehat ras mejuah-juah, imanta pe la once-once, sebab Tuhan pengharapenta, Tuhan jadi ampang-ampangta i bas doni enda. Makana ula kita mbiar, sebab Jesus enggo naluken kerina kebiaren, kepaniken ras kecemasenta enda, alu Ia nggit bekorban i kayu persilang guna kita kerinana. Kita bebas dan kita selamat. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kerna kataNdu si enggo ibegiken kami, malem kel ate kami, Tuhan, i bas kataNdu si ibegiken kami i bas wari si sendah enda. Kam dage Tuhan tetap si jadi ampang-ampang kami, gelah kami la mbiar ndalani kegeluhen enda. AjariNdu kami gelah tetap kami patuh man kerina undang-undang Tuhan, perintah Tuhan, bage pe terlebih-lebih man wakilNdu Tuhan i tengah-tengah doni e mekapken pemerintah kami. La kami macam-macam, la kami nggit ncubai Tuhan Allah kami, sebab kami tek Tuhan arah kami patuh man baNdu erkelang-kelangken pemerintah kami, banci pe Tuhan kami kerina ndatken keselamaten ras kejuah-juahen, bage pe terbebas kami arah kiniseran si genduari enda, e mekapken virus COVID-19 enda, Tuhan. Enda banci cepat berlalu, ras banci pe kami kerinana, Tuhan, ndatken kesehaten, keselamaten si rehna i bas Tuhan nari. Bujur Bapa, i bas kataNdu enda, reh kami ku Kam arah AnakNdu, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.